Salve, no, no, guardi, no, guardi, io non sono un cantante, in realtà non, sì, bisogna saper fare tutto, sì, sì, ma guardi, perché poi non è una cosa sulla quale io sono molto d'accordo, perché poi si corre il rischio di non saper fare niente, devo cantare, sì, sì, no, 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 va bene, Gaber, certo, certo, Gaber va benissimo, Allora, guardi, io devo molto accentuare la mimica facciale, va bene, sì, perché va di moda adesso, va bene, una voce annoiata, va bene, farò la voce annoiata, sì, annoiata ma spiritosa, va bene, Allora, quando vuole, io, sì, beh, rivolgiamoci, certo, sì, sì, donne, uomini, tanto ormai è tutto uguale, no, sì, figuri, allora io vado, va bene, allora, guardi, se me lo dice lei così mi, mi, ah, scusi, ammogliato Forse mai come ora L'erotismo è vincente Ma col tempo capisci che il sesso è poco importante Se non è in sintonia con l'amore è un piacere fugace Però quello lì mi piace Oh, sì, io so bene che il sesso Ha una certa funzione E dovrebbe servire più che altro alla procreazione Stranamente su questa teoria Sono d'accordo col Papa Però quello lì mi arrabba Oh, sì, la mia vita Ha visto che è così triste e così passiva Ripetitiva Quasi sempre c'ho un nodo in gola Ma la vista di un bel seno Mi consola Mi consola Come sono corrotto Oh, sì, è una donna È una donna piuttosto attraente L'ho già detto Oh, sì, sotto sotto chissà cosa sente Ha quell'aria innocente È pulita E perciò va punita Oh, sì, forse mai come ora Ovunque ti giri C'è una grave invasione di nudi e di storie volgari Che contrasta con una realtà così piena di angosce Però quello lì che cosce La mia vita è stra piena di tante cose assai noiose Chi c'ha un po' di malinconia Ma le volte un bel pacco fa allegria Come sono corrotto Io non so lei chi sia Ma è un dettaglio Non un difetto, sì Forse, forse direi che anche è meglio Quando parla è un po' troppo La guerrita E perciò va punita Io ci tengo al rapporto umano Però va punita Sì Il perché non lo so nemmeno Però va punita Sono peggio di un talebano Però va punita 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 Oh, sì E perché con quello prende anche Oh Eh? Oh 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 Eh? Eh? Ho capito No, perché pensavo fosse La coda un po' più lunga Allora no, mi scusi Vabbè Allora la rifaccio La rifaccio tutta, sì Scusi tanto, eh Allora E Allora Allora Grazie a tutti.